Mancingnya ngeri-ngeri sedep ini apa? Ada suara-suara entah apa di situ mas bro. Kalau burung kok suaranya serem banget. Malah setek ini mas bro. Dapat kita umpan jangkrik ini mas bro. Loh mas bro. Kita pelan-pelan nanti mungkin. Tuh dengar lagi mas bro. Rinding saya mas bro. Swear. Gila mas bro, mantap. Oke, mas bro. Belida mas bro. Oke, mendelep. Cak, oke mas bro. Oke, gurami mas bro. Wih, segini mas bro. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar mas broku? Dimanapun anda berada, semoga selalu sehat dan selalu dilancarkan segala urusannya. Amin. Nah, bertemu lagi dengan kami di channel Ranger Kos yang masih seputaran dunia mancing mas bro ya. Di sini saya akan mancing lagi di spot yang kemarin saya pernah nguncal di sini nih mas bro. Ini saya bawa joran 2, yang satu saya panjar buat ikan gurami. Ini target lah ikan gurami umpan jangkrik mas bro. Dan ini yang daido ini saya akan uncal-uncal nyari gabus rencana. Nah, ikuti terus keseruan saya ya mas bro. Di sini saya mancing sendiri nih mas bro, nggak ada kawan. Berangkat pagi tadi mas bro. Banyak airnya naik. Mungkin kalau air naik gini gurami kurang main lah mas bro. Makanya kita uncal-uncal umpan katanya mas bro. Oh, dan nggak lupa mas bro, ini jersey pemberian dari abang saya lagi ya mas bro. Diberi dua baju. Dan mudah-mudahan ini nanti akan kita amiskan lah mas bro. Oke, kita gaskan aja mas bro, mumpung masih pagi. Mantap jiwa bro. Ini umpan jangkriknya mas bro. Kita gaskan lagi, mana tahu ikannya mau makan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kecil pelampungnya mas bro. Oke, mendelep. Cak, oke mas bro. Oke, gurami mas bro. Wih, segini mas bro. Babon. Mantap. Panjangkrik ini mas bro. Oke, kita lanjutkan mas bro. Iya, makan mas bro. Wih, dimakan gabus mas bro. Mantap. Serem mas bro. Mancingnya ngeri-ngeri sedep ini apa? Ada suara-suara entah apa di situ mas bro. Kalau burung kok suaranya serem banget. Malah setek ini mas bro. Dapat kita umpan jangkrik ini mas bro. Keren banget. Loh mas bro. Kita pelan-pelan nanti mungkin. Tuh, dengar lagi mas bro. Rinding saya mas bro. Swear. Gila mas bro, mantap. Oke, mas bro. Belida mas bro. Alhamdulillah mas bro. Sore kan belida mas bro. Udah. Dapat 3 poin mas bro dari pagi mas bro. Sekarang baru dapat 3 poin ini ya. Kacau kali. Gila mas bro. Mantap jiwa. Merinding saya mas bro. Entah suara apa itu mas bro. Udah mancing sendirian. Lagi kita pulang lah mas bro. Perasaan saya udah nggak enak ini mas bro. Tuh denger lagi dia mas bro. Itu dia mas bro. Entah apa itu mas bro.
Udahlah mas bro, kita segera pulang aja. Perasaan saya udah gak enak ini. Oke, besok kita lanjut lagi mas bro. Ampun mas bro, dari pagi sampai sekarang dapatnya cuma 3 ekor ini mas bro. Aduh. Alhamdulillah lah mas bro, sendiri saya mas bro. Saya nekatkan. Minta dia mas bro ya. 1. Ini guraminya tadi mas bro. 2. Bagusnya mas bro. 3 poin tapi beda jenis ikannya mas bro. Oke lah, kita langsung pulang aja mas bro, karena serem, ngeri mas bro. Gila mas bro, tetap terus dukung channel Ranger Kos mas bro, biar supaya saya lebih semangat untuk menghibur teman-teman dan dimanapun, supaya bisa membuat strike yang indah lah mas bro, buat menghibur teman-teman supaya bisa membuat senyum-senyum sendiri. Itu jelas mas bro. Oke, salam strike dari Labuan Batu Selatan, mantap jiwa.